Dear students, class 10th, Assalamu alaikum. As you know, we have completed one lesson, that is the necklace. Now we are going to start Bully, which is written by Khaja Abbas, who's very popular of his time. Khaja Abbas was a well-known film director, novelist, screenwriter, and a journalist in Urdu, Hindi, and English languages. Now we are going to start our lesson, that is Bully. Bully is a very sensitive story with a dramatic ends by Khaja Abbas. The character not just symbolizes simplicity but innocence too. इसमें जो ख्वाजा अब्बास ड्रामेटाइज करता है वो स्टोरी, इसका मेन कैरेक्टर है भोली, एक लड़की. शी वॉज वेरी सिंपल एंड शी इज ऑल्सो इनोसेंट. इन द एंड शी सिंबलाइजेज कॉरेज. आखिर पर उसने हिम्मत दिखाई. From her very childhood, Bully was neglected at home. As you know, Bully was neglected by her parents. Her parents are much worried about her marriage because she has pock marks all over her face. As you know, her parents were worried about her marriage because she was not a beautiful girl. She had pock marks on her face. They think nobody will marry her. Her parents send her to school because they feel there is little chance of her getting married. फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने भोली को स्कूल भेजा ताकि उसके मैरिज के चांसेस बढ़ जाएंगे. बिकॉज ऑफ नॉलेज, बिकॉज ऑफ एजुकेशन. एज यू नो, एजुकेशन इज इटसेल्फ ए पावर, इट्स अ वेल्थ. एक दौलत है, एक नूर है, एक ताकत. Her parents send her to school because they feel there is little chance of her getting married. What role does the teacher play in her life? उसके बाद उस्ताद ने कैसा रोल अदा किया उसकी पर्सनालिटी के डेवलपमेंट में. Does she come up to the expectation of the teacher? Find out in the story. क्या वो फिर उतर गई, खरा उतर गई उनके तवक्कात पर जो उस्ताद ने उसमें मदद किया. देखिए आप, अब हम कहानी शुरू करेंगे. Her name was Sulekha. Bully का असली नाम था Sulekha. But since her childhood, everyone had been calling her Bully. उसको बचपन से ही अपने वालिदैन या अपना पड़ोसी बुली के नाम से पुकारते थे. The simpleton. She was very simple. She was the fourth daughter of नंबरदार रामलाल. उसका जो बाप था वो अपने गाँव का नंबरदार था. उसकी वो चौथी बेटी थी, फोर्थ डॉटर. When she was 10 months old, जब वो 10 महीनों की हो गई, she had fallen off the cot on her head and perhaps it had damaged some part of her brain. तो बदकिस्मत की वजह से unfortunately she had fallen off the cot. वो चारपाई से नीचे उतर गिर गई. शायद उसका दिमाग का एक हिस्सा डैमेज हो गया, ख़राब हो गया, बर्बाद हो गया, ज़ख्मी हो गया. That was why she remained a backward child and came to be known as Bully. तब से वो सीधी सादी बन गई. उसको बोलने का ढंग नहीं था तो लोग उसको बुली के नाम से पुकारने लगे, the simpleton. At birth, the child was very fair and pretty. जब बुली ने जन्म लिया, she was very pretty, वो बहुत खूबसूरत थी. But when she was 2 years old, she had an attack of smallpox. लेकिन जब वो 2 साल की हो गई तो एक बीमारी जिसको हम smallpox बोलते हैं उसने उसको अटैक किया, हमला किया, वो उसका शिकार बन गई. Only the eyes were saved. सिर्फ उसकी आँखें बच गई. But the entire body was permanently disfigured by deep black pock marks. उसके तमाम जिस्म पर कुछ काले धब्बे नमूदार हो गए. After that she became ugly. बदसूरत बन गई. Little Sulekha could not speak till she was 5. और वो बोल नहीं सकती थी जब उसकी उम्र 5 साल की हो गई. She was unable to speak freely. And when at last she learned to speak, she stammered.
جب اس نے بولنا سیکھا تو شی واز اے اسٹیمرر، وہ تتلا بن گئی. The other children often made fun of her and mimicked her. دوسرے بچے جو تھے وہ اس کو نقل اتارتے تھے. As a result she talked very little. اس کے بعد وہ بات کرنے سے کتراتی تھی. رام لال had 7 children. رام لال کے 7 بچے تھے. 3 sons, 3 بیٹے and 4 daughters اور 4 لڑکیاں بیٹیاں. And the youngest of them was Bhuli. جو سب سے چھوٹی تھی وہ بھولی تھی. It was a prosperous farmer's household and there was plenty to eat and drink. رام لال جو تھا وہ بہت خوشحال زمیندار تھا. اس کے گھر میں کھانے کے لیے پینے کے لیے بہت کچھ تھا. All the children except Bhuli were healthy and strong. جو دوسرے بچے تھے رام لال کے جو نمبردار تھا وہ سب صحت مند تھے، مضبوط تھے سوائے بھولی. The sons had been sent to the city to study in schools and later in colleges. جو اس کے بیٹے تھے رام لال نے کیا کیا، اس نے اپنے بیٹوں کو شہر بھیج دیا تعلیم حاصل کرنے کے لیے، شہر کے اسکولوں میں اور اس کے بعد کالجوں میں. Of the daughters, Radha the eldest, جو اس کی سب سے بڑی بیٹی تھی رادھا نمبردار کی، had already been married. اس کی پہلے سے شادی ہوئی تھی، وہ شادی شدہ تھی. The second daughter, Mangla's marriage had also been settled, and when that was done, Ram Lal would think of the third, Champa. اس کے بعد دوسری بیٹی منگلا تھی، اس کی بھی سیٹل ہو گئی میرج. اس کے بعد تیسری تھی. اب اس کے بارے میں وہ سوچ رہا تھا. They were good looking healthy girls. لیکن وہ شکل سے بہت اچھے دکھا رہے تھے، وہ خوبصورت تھے، وہ مضبوط تھے، وہ صحت مند تھے. And it was difficult to find bridegrooms for them. لیکن جو آخری تھی بولی وہ بیچاری بدصورت تھی، اس کے لیے کوئی دلہا ڈھونڈنا that was very difficult, that was impossible. But رام لال was worried about بولی. لیکن رام لال صرف پریشانی، اس کی ایک پریشانی تھی، وہ تھی بولی کی. She had neither good looks nor intelligence. نہ بولی ذہین نہ خوبصورت. بولی was 7 years old جب بولی 7 سال کی ہوئی تھی. when منگلا was married جب منگلا کی شادی ہوئی تھی، اس کی دوسری وہ بہن. The same year a primary school for girls was opened in their village. اسی سال ایک اسکول کھولا گیا تھا اس کے گاؤں میں، پرائمری اسکول. The تحصیلدار صاحب came to perform its opening ceremony. تو اس گاؤں میں تحصیلدار صاحب ہو گیا افتتاحی تقریب کے لیے. He said to رام لال، اس نے رام لال کو بتایا، کہا as a revenue official you are the representative of the government in a village and so you must set an example to the villagers. You must send your daughters to school. تیمی کر نصیحت اخ نمبردار رام لال کہ ژے پزی پننی بچی پزنی ژے سکول سوزی. تتھ زمانس ٲسۍ نہٕ بچن سکول دِوان گژھنہٕ کینٛہہ. That night اسی رات when رام لال consulted his wife، جب رام لال نے اپنی بیوی کو بتایا کہ ایسا ہو سکتا ہے یہاں ایک پرائمری اسکول کھولنے والا ہے تو ہم بھی اپنی بچی بولی کو ادھر اسکول بھیجیں گے. She cried, are you crazy؟ یہ چلایا کیا پاگل. If girls go to school, who will marry them؟ اگر یہ اسکول جائیں گے ہماری لڑکیاں تو ان کے کون شادی کرے گا. But رام لال had not the courage to disobey the تحصیلدار. لیکن رام لال کے پاس اتنی ہمت نہیں کی کہ وہ ڈس اوبیڈنس کی نافرمانی کرے تحصیلدار کے حکم کی آرڈر. At last his wife said، آخرکار اس کی بیوی نے بولا، I will tell you what to do. بہٕ وَنَے ژےٚ أسۍ کیٛاہ کرو. Send Boli to school. سوزُن ژٕ بولی سکول. As it is, there is little chance of her getting married with her ugly face and lack of sense. شاید ما بڑِ أمِس چانس کہ أمِس سۭتۍ ما کرِ کانٛہہ خانٛدر، تِکیٛازِ یہِ چھِ اکھ نہ چھِ یہِ خوٗبصوٗرت لڑکی، بیٚیہِ چھِ أمِس پاک مارکس، أمِس چھِ داغ شُتلیو سۭتۍ آمٕتۍ، یُس یہِ ڈِزیٖز ٲس سمال پاکس. Let the teacher at school worry about her. استاد بھی اس کے بارے میں پریشان ہو گیا. تو پارٹ سیکنڈ انشاءاللہ کل